Aduh. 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 Puyeng. Aduh, serba salah ini. Aduh, gigi udah seminggu kagak sembuh-sembuh, kepala puyeng. Ya, jadi orang susah, udah susah sakit mulu. Neng, Neng, obat Neng. Aduh, mana sih ya orangnya, pada kemana ya? Aduh, lu kagak tahu apa ini koyo udah pedes banget. Pagi Tante. Pagi Om. Mau nanya? Nah, nanya sih. Rumahnya Opik tahu kagak? Rumah Opik setahu aku ya. Tuh terus lurus. Terus sono. Ya, lurus terus ya mentok. Ada yang paling besar kumuh sih, rumahnya agak kumuh gitu. Kumuh? Iya sih Om, kayaknya agak kumuh sih rumahnya. Lah, ngakunya mama saya rumahnya mewah banget, Tante. Ya kan cuma ngaku, kan bisa aja. Jadi lurus nih, ya, belok kiri. Lurus, belok kiri. Nah, itu dia rumahnya tuh. Iya. Ya. Makasih ya Tante ya. Iya, sama-sama. Gila ini gang, parkirannya sepeda motor. Ini nih rumahnya Opik jangan-jangan nih. Tadi katanya kan lurus, belok kiri, paling kumuh rumah dia. Itu jemuran pada berjejer sama dia. Wah, sono ah. Set, di rumah orang susah ya. Orang mau jadi orang susah, kudu hidup bersih. Jangan berantakan kayak gini. Udah susah, kotor. Ah, gila. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, siapa sih lagi? Waalaikumsalam. Lagi kagak punya duit, kagak punya beras, pakai namu lagi. Aduh. Assalamualaikum. Aduh. Waalaikumsalam. La ilallah. Pik, matahari kalau belum nyundul pantat, rumahnya belum bangun-bangun ya. Pik. Oh, Pik. Orang susah, siang-siang matahari udah pada kemana tahu, masih tiduran aja. Mana pakai layar tancap itu. Ya. Aduh, susah buat lagi di rumah kotor banget ini. Pik. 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 Aduh. Kenapa lu? Lagi sakit lu kagak ngeliat layar tancap nih. Tuh. Gua katakan lagi seneng banget lu habis dapet duit kali, tawa-tawa aja tadi. Seneng-seneng ya. Gigi gua lagi sakit lu. Oh, ganggu aja sih ah. Bangun, ayo lu gua mau ajak kerja, ayo. Kerja apaan? Gua katanya kan pengen maju lu. Ya kerja, bangun. Kerja apaan sih ah? Ganggu aja lu, orang lagi keredongan ah. Lu mau kerja kagak? Mau. Kerja gua nih Mapik. Orang lain kagak ada bisa. Enak berarti kerjaan. Udah beda sih begini. Lah iya, kerjaan gua nih kalau lagi rame 1 juta. Lagi rame? Iya. Kalau lagi sepi? Kalau sepi 14 juta. Buset, bisa begitu ya? Emang kerja apaan lu emang lu kalau lagi sepi? Nyolong motor. Di tempat gua kerja lagi butuh karyawan. Di kantor lu? Iya. Kan main sekarang jadi orang kantoran lu ya? Wah. Boleh dah gua kalau begini. Iya. Gua sehat nih. Tapi lu bisa kan ngomongnya? Nah, bisa kita ngomong. Bisa. Ngomong doang mah. Iya. Pasti kerjanya kantoran nih. Kerja kantoran, jadi gue jadi sekretaris kan. Kan kayaknya di bank ini dia nih kerjanya nih. Kerjaan lo nawarin biskuit. Biskuit? Nawarin sanitizer. Amat sudah. Kerjaan lu apaan sih? Sales. Gua kira mah kerja di kantor. Sales. Jadi dah ini gua meriang lagi. Ya, gua kira mah di kantor lu. Ganggu gua aja lu. Sian deh lu. Meriang lagi, meriang. Kamera roll in action. Ya, masuk aja, masuk. Ada dikunci. Sakit ini. Kamera roll in action. Opik. Orang susah jam segini masih tidur, mana lagi pasang layar. tancap itu pala. Ya, elah, Pik. Plak.